Үтүө күнүнэн Долгун радио истээччилэрэ уонна Сунтаар Олоҥхо дойдута YouTube канал көрөөччүлэрэ. Култуура кустуга иккис уочараттаах таһаарыытын истэҕит уонна көрөҕүт. Эһигитини кытта ыытааччы мин Мира Афанасьева. Бу сырыыга Долгун радио биэриитин YouTube ханаалга эмиэ көрөр кыахтанныгыт. YouTube ханаалынан бастакы таһаарыыбыт буолар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Неравнодушный гражданин бириэмийэҕэ Сунтаар икки далбар хотуна Людмила Пустолякова Дьэрэлиэ Күндээр уонна Мария Кобельянова Тускулаана Неравнодушный гражданин диэн күрэххэ кыттыбыттара. Ааспыт нэдиэлэҕэ бу куоластааһыҥҥа Сунтаар дьоно бу түмсүүлээхпитин өссө төгүл көрдөрдүбүт. Ол курдук куоластааһын түмүгүнэн Саха сирэ талар Выбирает Якутия диэҥҥэ уонна Природа номинацияҕа Мария Кобельянова муҥутуур кыайыылаах буолла. Онтон Людмила Пустолякова Билинии признание диэн Ростелеком хампаанньа эмиэ сүрүн билииһи, ону тэҥэ культура номинацияҕа үһүс бочуоттаах миэстэ буолары ситистэ. Онтон студияҕа бу икки далбар хотуну ыалдьыттата ыҥырдыбыт кинилэр күрэс туһунан уонна үлэлэрин, хамнастарын туһунан ото бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүн! Аһа, бу мин билэрбинэн бу бириэмийэ сүрүн сыалынан биир биэс харчыта суох дьонун, норуотун туһугар общество кыһалҕатын быһаарарга түүннэри-күнүстэри санааларын ууран үлэлиир дьону көҕүлүүр уонна кинилэр ыытар үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрии уонна тарҕатыы буолар. Оттон бу бириэмийэ төһө таһымнаах дии санаатыгыт бэйэҕит? Бу күрэһи Үтүө күнүнэн Долгун радионан истээччилэр, мин эһигини ото күндү Һунтаарым дьонун учуутал күнүнэн, ийэ күнүнэн, аҕа саастаахтар бырааһынньыктарынан туох баар алтынньы ыйдааҕы бырааһынньыктарынан итиитик истиҥник үөрэн долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Этэҥҥэ буолуҥ, күндү дьонум. Оттон дьэ бу неравнодушный гражданин диэн наһаа аата да сүрдээх, уопсайдан наһаа үрдүк таһымнаах күрэххэ кытынныбыт уонна бу интэриэһинэйэ диэн саамай бу күрэх сыала туох баар бу көхтөөх дьону дьон туһугар кыһаллар дьон үлэтин-хамнаһын сырдатар уонна кинилэри дьон билиниитигэр таһаарар улахан сыаллаах күрэх дии санаатым. Уонна оттон кыттарга наһаа интириэһинэй көннөрү куоластаан эрэ били атын республикаҕа гордость Якутии наһаа элбэх күрэхтэр бааллар дии буолбат да биһиэнэ буолла да биһиэнэ курдук буолла көмүскээн уне муусустарыйтан хаҕаламмыт эбит онно бэлэмнэнэн диэн оттон куоластааһын өссө куоластааһынын таһынан хаамай мин миэхэ холобур ыарахан этэ Ыарахан буолуота. Били ыксал баҕайытык неравнодушный гражданина кыттарбар презентация оҥоробун, өссө били дьиэ муннугар олорон онлайн эмиэ выступайдаатым. Онон мин махтанабын культурам кыргыттарыгар, бу культурам кыргыттара миэхэ сүүрэн-көтөн презентациябын Мира уонна Слава, Вячеслав Медина чугас дьоннорум онтон миигин өйдөөн, өйөөн, үсүнчэлээх презентациям түргэн оҥорон ыыта охсон, онтон били хуругунан презентация эмиэ баар, онтубун эмиэ оҥордум, уонна өссө били зумунан, дьэ онно баҕас отой соҕотоҕун олорон дьэ муннугуттан бүтүн республикатахан бу культура туһугар сүрэхпинэн быарбыттан быарбынан ылынан дьон туһугар үлэлиир үлэбин кэпсииллэр да үчүгэй этэ. Онон буолан мин бу ситиһиибин аныыбын. Миэхэ бу отой улахан ситиһии. Ол күн ровно День пожилых этэ, ол күн бэйэбэр эмиэ бырааһынньык оҥоһуннум. Онон мин бу ситиһиибин бастатан туран культураҕа ситиһиибин. Олус эдэр оҕолор кытта кытынным наһаа креативнайдар, олус киэҥ эйгэлээх оҕолор. Онно үс буолбуппуттан наһаа үөрдүм. Уонна бу культураҕа ситиһиибин мин учууталбар саамай ытыктыыр, убаастыыр киһибэр. Культура диэн бэйэтэ эмиэ олоҕун барытын аныы сылдьар ытык-мааны күндү киһибэр ис сүрэхтэн үөрэн туран Мария Ивановна Егороваҕа бу ситиһиибин Уйутаах Марияҕа Аныыбын, онуттан дьэ бу неравнодушный гражданин буолар бутун билэбиппэҕэ буолла. Дьол гынан баран, ону дьэ дьоҥҥо таһаарар дакаастыыр эмиэ ыарахаттардаах диэбит курдук. Онон бу неравнодушный гражданин биһи Сунтаарбытыгар инник номинациялаах дьон наһаа элбэх, наһаа элбэх дьон туһугар үлэ, ол иһин да биир Сунтаардар түмсүүлээхпит, ол иһин биир Сунтаардар куруук кыайыылаахпыт. Онон туох баар көхтөөх дьоннорго бу ситиһиибин эмиэ аныыбын. Махтал. Оттон Мария бэйэҥ бу Дьокуускай куоракка тиийэн тэрийээччилэри, кыттааччылары кытта көрүстүн, билистиҥ, онутан санааларын иһиттиҥ. Бэйэҥ туох санаалаах кэллиҥ бу бириэмийэ туһунан? Дьэ, доҕоттор, бу олус үрдүк таһымнаах тэрээһиҥҥэ уонна общественный бириэмийэ диэн баар. Уһук Илиҥҥи бу уокурукка тэриллибит буоллаҕына, бу туох дойду президенин гранын үүйэн бу хаха иһигэр уонна хас да региоҥҥа тэриллэрбит. Аха, бастакытын бастакытын тэриллэрбит. Ол курдук республикаттан Ауган хайаакка киирбититтэн 30 киһини финалга ыҥырбыттар. Ол иһигэр биһиги икки Хунтаар дьоно Хунтаарбыт чиэһин көмүскээн, онон үлэлиир дьон үлэбитинэн диэн киирдэхпит диэн. Онуохаттан бу балаһыанньа кэлбитигэр хас биирдии тэрилтэ, общественнай түмсүү бэйэтэ дьонун-сэргэтин хайаакка уруйан ыытын хөп. Онуоха улаан төбүһү култуура халдата хамыйа үлэлэтэн, бу биһиги культура күүскэ үлэһэччир киһибит Людмила Паскалякова дьэллэйэ күллэр, бэйэтэ социальнай эйгэ үлэлиир, ол гынан баран төһөтүн да иһин алгысчыт, оһуохайчыт, туох баар тэрээһинтэн бардын киэргэттэн, иилээн-аҕалаан тэрийэр түсчүппүт буолар. Онон иһин кинини хайаан да ытыахха диэммит оттон ити хайаапка ыыппыппыт. Онтон тоҕо айылҕаҕа эн киирдиҥ, хайдах диэн этэр буоллахпына, ол хамыйаҕа эмиэ көрөн, ото бу айылҕаҕа эмиэ туһааннаах үлэни ыыта сылдьар салайааччы ыытыахха диэн этии оҥоһуллан оттон бу кииристибит. Аха, ол буоллаантан культура үлэлиир буолан баран культураҕа хайдахтааҕына киирэн табыллыбат, тоҕо бу мин үлэм оҥкулалаһын. Онон буоллаан ити айылҕаҕа түптээн үлэлэспит үлэлэрим элбэх курдуктар диэн хайаапка куппут ото финалга киирэн хааллыбыт, ону хотоол сөбүлүүбүт. Иккиэн соһуччу. Аан бастаан Лудаҕа уонна финалга киирдиҥ диэбиттэр, онтон миэхэ эрийбиттэрэ. Ону буоллаан оттон офлайн уонна онлайн буолар диэн буолбута. Ол эбэтэр куйаар этиминэн, ол эбэтэр тыыннаахтык кэлэн көмүскээн. Ону то мин хайдар бу тэрээһини көрбүт истибикки, ол ситрин тэрээһин диэн ааттаан буоллаан бу барабын диэн санаалыммытым. Ол курдук оттон тутатына видеобун оҥорон, туу кэпсиэхтээхпин сааһыланан тиийбитим. Ол тиийэр кэммэр булаан куоластаһан күрэһин биллэрэн иннинэ. Ол эбэтэр били выбирай Якутия, ол эбэтэр бүтүн Саха сирэ талар диэн биир киһини чопчу таххар балаһыанньалаах куоластааһын тахсан кэллэ. Ону хоту куйаар иһинэн баһылаабыт дьон буолар быһыытынан олус элбэх киһи дойдулаахтарбыт, аймахтарбыт, толуктарбыт, тастарбыт, биһигини өйүүр, өйдүүр уонна биһиги үлэбитинэн ылыр дьоннор бары куоластаатылар. Онон иһиттэрэн биһиги Людалыын Сунтаар неделя Онон оролдубут диэн курдук дии. Тоҕо иккиэн мунтаардара икки өттүттэн диэн хайылар ону аан бастаан буллар бile хайысханнан кырыйлаахтар таххаллар дии санаабытым оннук буолбатаҕый аһара биир киһи таххар диэн эбитсэ ону хобуллан бу көрдүгүт иһиттигит уонна чиэһинэй күрэс буолан ааста ол курдук прокрутка диэн баар билигин дьон били элбэх буола атын иһиттэн чохуох дьоннорунан били хайдах оҥорон таһаараллар эбит ол онто биллэн ону Ростелеком отой партнер буолан ол көрөн истэн баран кыайааҕынан диэн буолар мин кэнниттэн этте үс хасыра куоста Люда буоллаҕына мин тыһыынча сүүс куоласпынан бастаан хааллым онтон эттэ билинии диэн эмиэ үчү баайы аналааттаахпыт диэтэ ол ону эмиэ бу признание бу халсан Людаҕа биэрээрин кэллим бу бэлиэни эмиэ Хунтаар Людмила Пустаряк ылла дииллэрэ. Онон буоллаҕына күрүлээх түгэнинэн туһанан илдьэ кэлбитин куораттан ол кэнниттэн диэн бу дипломнар культура номинация оны буолан бу туоҕун биэрэн кэбиһэбит манта буолла кэлээр араһа хайааппылах уонна кэлэмэй бэлэхтэрин Ростелекомна Чө клавиатура туох уонна итини сертификаттээх туман переводов киэн. Тыныска төттүнча биристээх я үчүгэй баҕайы. Онон эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэ. Уонна буоллаҕына туох диэтиэбий, ол сен таһыма үрдүк олох туох Владивостоктан дьүүллүүр эксперттэр кэлэн үлэлээтилэр. Аха уонна куораттан аҕыйах киһи ол курдугуттан Үрүҥнүүр дьоһун буотула үлэлиир дьоннор дьүүллээбиттэр элбэҕэ буолуо. Ол курдук хас биирдии хайысхаҕа маннык били кыайыылаахтар бастакы үсүһүс миэстэ биллибит буоллахтарына биһиги култуураҕа даҕаны, айылҕаҕа да тигистибит. Онон бу үөрүүбүтүн эһигини кытта бииргэ үллэстэбит. Онтон туох аналаах диэн дии. Ой, ол дьоммун арай быһа биир оҥордум. Бу дьон туох туох иһиилээх дьон эбит диэн аһа. Дьэ, онно кэпсээтэр ким эрэ били дьиэтэ-уоту уһунчур дьон аһатар эбит, ким эрэ хуалка хомуйар эбит, ханнык эрэ чыычаах олох маннык иитэн билигин кыһын өттүгэр дьонноргор диэбит курдук үлэлиир эбит. Култуура өттүгэр буоллаҕына, били дьиэ кэргэнинэн аалыахха диэн проектаах дьоннор бааллар эбит. Дьэ, этэн бардахха олус элбэх ээ. Түмсүү арааһа кэлбиттэр. Уонна түмүк көрдөххүнэ биллэр-көстөр дьоннор иһин Уйбаан Уйгуурап, Геннадий Охлопков, итини Антон, Антон баарыны волонтер. Ону көрөн наһаа үөрдүм. Аһаа, айар кута бэйэтин бастакы миэстэни ылла дии. Ол онно буоллаан онтон Антон Чобаай идиэйэлээх дьарыктан эмиэ устан таһаарбытым. Ол кини буоллааны туох диэн Мир лесу диэн проектаабыт, онно буоллаҕына били туох диэн ити баһаарга эмсэҕэлээбит мастары саһааннаан кыммат уонна да кырдьаҕас элбэх улаалаларга түҥэтиэххэ диэн аналаабыт. Ону унтаар диэки эмиэ кэлэн аналаабыт, ону да кэлээр диэрэттим. Онон ити идиэйэлэри ылан көрөн истэн ой дьон эргэ кырдьыктаҕына били олох хайдарыгар биир да туох да хамнаһылбакка, хайабакка, отой бу дойдуга сайдыытыгар дьоммуттууга түмнүтүн дьоннор көрөн киһи кынаттанар эбит. Уонна этилэри көрөн истэн баран, биибэбит экибитигэр эмиэтинник бириэмийэни олохтоон оҥорон үтүө дьыаланы оҥорооччугунан үтүө дьыаланы оҥорооччугунан биһи култуура хаалтын та култуура дьонугар номнуо итинник күрэһи биллэрэн турабыт. Онно эмиэ үлэлэһэр дьабыт диэн курдук уонна маннык хайдах тэрээһиннэри тыллаллар уонна маны хайдах биһиги маннык эмиэ хоһуй диэн санаалар эмиэ элбэх киирдилэр. Атын Людмила бу аҕыйах хонуктааҕыта бу сайын эмиэ Ил Дархан гранын ылан турардаахпын дии. Туох гран этэй? Ол бесе бу ото бастатан туран ити күрэх туһунан бүтэрэн неравнодушный гражданин диэн оһуобай диэн. Наһаа үөрдүм мин бу уопсайынан үлэм ханаламмытынан уонна үрдээхтик дакаастаан били этэргэ дылы үлэм ону били дьон өйдөөтүнэн. Уонна онно мен бити дьиэм муннугар онтон зумну олорон күн олордум отой барыларын ииттим били выступательларына наһаа үөхтүм дьоннор наһаа үлэлииллэр эбит оҕолор. Уопсайынан киһи үтүө санааны оҥорорун биһиги өссө ситэр дьоҥҥо таппат эбиппит. Биһиэхэ сунтаарга төһөлөөх элбэх оннук дьон баарый, уонна буоллаана үһөҕөн буоллаана ити ыттары ыланнар били манна уопсайдарген быраанга биһэллэр тааллаҕана космаларыҥын ол ону ыланнар өссө кастрациялатаннар биичөсө элбэхпэ 15 ытыҥын иитэр хас таһымы быһа киһи наһаа конечно биир орону өйдөөбөппүт уонна оттон итиэнэппитин курдук биһиэхэ бу алгыстарбыт барахсаттарга яхыллаҕата дылотой наһаа көхтөөхтүк өдьүбүттэрэ пандемия буоллар бу онно долоруннар кинилэр били теплые руки диэн Бунтаарка бадьонноргор били үтүрүк байбыттар чүбэ крестьянскай хабынан, дьиҥнээх шерстяной уруккута хаптарынан үтүлүк тигэн, кээчэ тигэн, хайдахтаах курдук ол эмиэ барыта үтүө санааттан тахсар буоллаҕа буолбат да. Уонна өссө биһиги имбэлиит дьоннорбут эмиэ Светлана били Янкова биһиги кини биһиги тускутур баһаамай биһигин маны политический подкованы өттүнэн тутан хоруйан билкөн буоллара буолбутай үчүгэй ханаатын олорор кини буолла биһиги өссө били муостабытын кырааскалыырбытыгар былырын хуботунньуктан кырааскалыыр итии брэскиини буһаран аҕалан тымныы баайтыллахпай манны курас күҥҥэ брэские аҕалан күндэллэр билигин да мин сүрэхпэр наһаалаа ситинник кыра уонна улахан суолталаах били түгэннэртэн киһи үтүө санааны тарҕатыыта тахсар буолла. Онон дьоммутаардар үлэлиэҕи, көхтөөх дьоммутун сыаналыаҕы, кинилэри эдэр эрдэхтэриттэн били таһааран иһиэххэ, поддержкалыахха диэн этэбин. Онон то быйылгы сыл миэхэ наһаа үчүгэй, бастатан туран мин быйыл кисэл буолбатах, үбүлүөйдээх сааһым талтон биэс бэлиэ сааһы, ону быһайыҥыттан бу эмиэ культуралар барахсаттар дьэ инстаграмынан ыытаннар хайдахтаҕаны мин баҕарбатаҕым үрдүнэн юбилейым диэн төбөбөр киирэн хаалбыта ол иһин баллаана бу көхтөөх дьоннорго диэн наһаа үчүгэй ырыа суруйдум онтум наһаа үчүгэйдик көттө сол клибин Ардамир Сергеев клип оҥорон бу биһиги үйэтиттибит бу клип наһаа суолталаах. үйэлээх буолуо диибин тоҕо диэтэххэ манна бии бу ыарахан сылга наһаа үчүгэй бии дьоннорбутугар дьэ чахчы үтүө санаанан көмөлөспүт волонтердарбытын биһиги ол киинэҕэ ырыа киинэтэ киллэрдэхпит дьэ. Оннуттан иккис ситиһиим диэн биһиги общественнай тэрилтэбит быйыл народный бюджетка киирэн ити инбэлиит оҕолоохторго сыл аайы буоларын курдук эмиэ ылан дьиэлэрин теплый дом диэн наһаа проект уруйдубут. Онтубут онтон хаччатын түргэн түөрэннэр материалларын ылан оту бион хаччы материал ылааһына диэн буоллаҕын буолбат да көмөлөһүү. Уонна икки саамай улахан проект, үс проекты уруйбуппут үһүөн ааһан хаалла Ил Дархаҥҥа. Инньэ хаан иһитиспэтэх этиһии буолан хаалла. Онтон дьэ министерствоттан звоннааннар Людмила Николаевна бу үс проект кайда диэбитигэр хадаҥаһайдан отой түрпүөммүн хыртаһастым. Ону үһүөннэрин ылар курдаһаннаан башы үөрдүм. Ону эттилэрин биир талаҕын диэтилэр. Ону уведомлениям хуруйан илдьилэр. Ол иһин буоллаана били биһиэхэ улууспут эми финансовай да өттүнэн көмө буоллун диэн мөлүйүөн 600 төрдөн Ол грант суумата. Онно биһиги буоллаана Хунтаар инбэлииттэригэр ол проегынан буоллаҕына тренажердар ылабыт. О, настольные игры, маннык коляскаҥын оннук, ону таһынан өссө фестиваль ыытабыт. Аны онтута волонтердар бэлэмнээн үөрэтэн ону хайдах туһаналларын үөрэттэрэбит. Уонна дьэ ол фестиваль ыытын өссө күрэхтэһиннэрэбит. Онон бу проект биһиэнэ сылы быһа барар. Ыытыллар, аха, ол иһин буоллаҕына наһаа үчүгэй проект. Бу проегы ото мин эрэ үлэм буолбатах буолла. Бастакы икки проект командная работа. Туох Окно в добро диэн өссө наһаа үчүгэй проект ааспыта уонна оти волонтердарга волонтер герой нашего времени диэн ааспыта. Ол онтуларбытын балыкта үлэммэтэ эрээриһин биир үлэлэнэ сылдьар үлэлэр. Бу проектар буоллаана били токуйдаан дьиэстиһэн били хуруйарбыта Асамова Наталья диэн наһаа үчүгэй үлэһит кыыс талааннаах поэтесса класс кыыһа миэхэ көмө буолан отой ити икки проекка хаалааһыныгар иҥин үлэлэстэ. Оттон уонна бу инбэлииттэрбит киэнэ буолла дьаһаамай мой друг били соучредитель быт били Жараев Афанасий Терентьевич уонна хайаан да мин командабар эбэһээт киһи баар буолар Надежда Константиновна Светалищева кини хоруйан иилээн аҕалаан миигин дьолдуппакка даҕаны көмөлөөн. Ону мин наһаа дьоллоохпун бу общественнай үлэбэр куруук бу иһин курдук эдэр дьоннор бааллар, мэлдьи уонна өйүүллэр, арыт наһаа бытаардахпына кэннибиттэн үтэн биэрэллэр, бэйэлэринэн умнаһын диэн буоллахпына санаталлар диэбит курдук. Онон мин оттон мэлдьи махтанабын, киһи элбэхтик махтанар буоллаҕыччынан оттон айылҕа биэрэ турар. Мин махтанабын Мираҕа бу биэрии ыытыллар кыспар кини миигин Ольга Владимировна били олоххо көмүскүүнэ проегын олоххо киллэрэригэр кини ведущайынан талан ылан баран бастакы биэриибин хаамай кутталлааҕы эппиэтинэстээҕи Мира режиссердаан устубута пааркаҕа ону дьэ миигин куттаспаҕай киһини дьэ ол били аһа уоскутаан мэлдьи куттанабын туохтан кистэл суох мин оҕо эрдэхпиттэн комплекстаахпын ырайым улаханыттан индиэн курдук аха онтон кини Владимир миигин кэрэбин итэҕэтэн мин эрэ хаҥардахпына бу биэрии таххар дьылҕалааҕын уу чуппуту чубат баһааран оннук тутун маннык тутун диэн эрэнэн били камераттан куттанар куттанар санаабын кыйдаан отой итэҕэтэн дьэ билин бу кыбыстыбакка этэргэхтаахпын биһиги олохом сүнэ звезда буолбат да Борис Потаповтыын Борис Потаповтыын ана 5 сылы быһа чахчы телевидениеҕа ыаллар буолан олорон дьон дьон кэпсээтэхпит бүтүөн да билин суох туллар. Антон Мария бу Бүлүү өрүс тиийдигэр эмиэ бэйэҥ улахан өҥөлөөх, суолталаах ити уопсайынан бу улахан компанияларга туруорсубут оттон эмиэ киһи буоллаҕым дии. Ол хайдах этэй? Ону эмиэ кыратык санаан Аан бастаан телевидение киирдэ киирээт били бөх сыыс тоҕооһунуттан аҕалан сиэр майгы өттүнэн. Социальный роликтары устар аҕай этиҥҥи. Баар этэ дии. Баар этэ. Ону хата хаанара буларыланнар отой хергээптэр аҕай оннук маннык күрүскэн киириэххэ сөп диэбиттэр гынан баран ол анна YouTube диэн буолбата, Instagram диэн буолбата оҕолору олонно. Ол аҕа Сунтаар телевидениета манна каналыгар ол аҕана социальный роликтаргытын Мария устан саҕалаабыта бу экология сыһыанна. Онно буоллаҕына үчүгэй баайы ыччаттар иччэччибытым ол ыччаттар буоллаҕына били көптөрөн иитиннэн арай арай диэн түгэннэри били социальный Ол онно оннук тахсан кэлбитэ, ол кэнниттэн хайдарын биир айылҕам тула үлэлиэхтээхпин диэн билэллэр мин доҕотторум атастара. Уора кыра бөҕө тоҕоору гыннахтарына диэн курдук төттөрү ыл диэн курдук бат масыннан аанньан туора бырахтата төттөрү баран барабын диэн курдук биир даҕаны оттон киһи хайдах киһилиин алтыһарыттан онтон буоллаҕына дьэ тоҕо эрэ ити туохпут этэй билим дьалхаан буола илигинэ ол минэ олоҕор да Бүлүү эбэ бүтэйэтэ диэн биэрии олохтон оҥорон таһаарбытым ээ онно буоллаҕына үрүннэн бу Бүлүү эбэ тиитин тула кимнээх үлэспиттэрэ Эдуард Соколову көрдөрөн итиннэрэ туһунан кэпсээн онно билигин ууну хай иһиэхпин уохту хуохту тоҕомук соҕоллоохтон иһэбитий диэн маннык били ырытар анализтыыр биэриини оҥорон таһаарбытым барбыта уонна дьон эргэ оттон аҕыйах көрбүт ол кэмҥэ ютубка улаханнык киирэ иликтим Онтон дьэ били ол 2017 өрүс киттиэр түгэнигэр оттон бастакыннан бу общественность туруммута эбит буоллаҕына ол быыһыгар эмиэ киирэн ити миннэгэ тиийэн тустаах хайдах тоҕо бу кыһалҕа таҕыстай диэнтэн быһаарсан бэйэбит этиибитин этинэн онно эмиэ оттон ыарахамаа түгэннэр ааспыппыт биһиги дьон өйдүүр өйдөөбөт ыккардыми баар этэ Манан диэн эттэххэ аһаан толору онно тиийэн ол Онтон кэлэн биэри олохтоон оҥорон таһаарбытым. Онно эмиэ онтон бу ыҥырыы курдук флешмоб акция тэриллибитэ, онно депутаттар эмиэ туруммуттара. Ол кэнниттэн дьэ Россия таһымыгар диэбиккэ дылы, дойду таһымыгар бу роликпыт тарҕанан «Спасите Вилюй» бу дьон иһэр уута суох хаалла диэн ытаныы, хоҥонуу диэн курдук туох баар этэ. Ол кэнниттэн дьэ мин санаабар ол эмиэ буолбута буолуо уонна улууспут баһылыга депутаттар турунаннар бу билигин хас биирдии 13 бу өрүс үрдүгэр олорор нэһилиэктэргэ ыраастаммыт уу станциялара олохтон оҥоһуллан таҕыстылар дии. Онтон ити лаборатория эмиэ көмө диэн курдук уонна кыра-кыралаан ити иһэр уу ыла иһиттэригэр били барар уоллары тупсарыы, оҥоруу диэн үлүгэрдээх үлэ бардылар дьиҥинэ. Онон буоллар да иһин итиннэ көмө буолбуппут буолуо диэн санаалаахпын. Уонна да ити Иркутскай нефтяной компания хаамай, чол хаамай итиилээх үлэбит ол баар этэ. Общественный струммутугар биир бастакыннан эмиэ биһиги устар бөлөхпүт тахса хоммут били ытыытык туруоран, дьон кэргэ көрөн, ол Иркутскайдарга ол сюжет тиийэн, көрөн истэн үлэлээбит сирдэрин киттэрэ барбыттарын сүрдээх Онно буоллаҕына тутанна тохмуйбуттара буолуттар күскүллээбиттэр онно уонна буоллаҕына общественный палата ол күскүллээбиттэрэ онтон буоллаҕына туох холобура ол кэнниттэн 600 тыһыынча тойбохойго биэрбиттэрэ ол иһиттэрин хомуйбуттар онто туох арай тиий бу манан диэн тэхби ойбута хас итиннэ киһи кытара биллэр бу ону көрөн харайан итиннэ үлэлиэххэ диэтэххэ эмиэ элбэҕэ буолуо Уонна ити Мохсоҕоллоох күөлүгэр эмиэ да ол экология пиччэриэри. От ити бааннар турбээн ханчыгынан бааннар туруктара. От ол ити өссө туох бо. Ону билигин түмэҥҥэ ити болор ураты харыстанар хит буоларын туһугар үлэлиэх хайын диэн били уруккутан көмө булаан диэн ытык сир харыстыах хайын диэн итини буоллаана атын холобур ону ураты харыстанар хиргэ ити холобур мин кистэр буолбатах ол муус ыла сылдьан хиллиир Манан диэтэххэ көҕүрэттэн түгэннэрин көрбүтүм. Уонна холобур хайдах оонньук гынаатый манна бу ыла сылдьан хайдаай тууй диэн онуттан били көрдөрөн хайаабытын кэнниттэн бу баһылыктар турананнар ыҥырыы ылынаннар ыстраапты иҥэ тылы бээлэ ол гынан оҕоҥуох буолдук диэн намы диэн провлаапка ол иһин кырдьык ол дьиҥ оннук быһылаан таххар түгэнигэр ыстырааптаналларын курдук ортоҕун сэнэ бу бэйэ бодун тартаналларыгар өтө көмөннөн үчүгэй буолуо этэ ол нөлү барыахтаах диэн Ити тэрээһинтэн диэттэрэ били хадан эмиэ балыксыттар дьэли үрэҕи дэлби киттиппиттэрин хадан баһылыга Оконешников Андрей Николаевич бэйэтэ эмиэ үүрэн көтөөн эмиһити инстаграмынан гынаран отой хоботунньуктаан били балыксыттар бэйэлэрин Хомуна дьаллар. Ол иһин ити кыраттан халкына хамсаттыҥга барытын бара турар буоллар. Онон билиҥҥи үйэҕэ ото социальная сеть маркетинг сүдү күүс быһыылаахпыт. Холобура Мария наһаа таба туһанаҕын. Баһылаан. Баһылаан дьон эн санааҕын кытыгистэр, өйүүр буолуохтаах. Уонна бу түмүккэ бу маннык улахан бириэмийэ кэнниттэн бэйэҕит туох санааҕа кэллигит, инники былааннаргыт туһунан? Отон уруобунан бэр түмэннэрин бу аакка биһиги улууспут баһылыга Оксана Екатеринович бири үтүө дьыаланы оҥорооччу ыла диэн эппэт барыта уруобунан диэн биир туохтаахтар баһанаалаахтар бу бу күрэһи кытта. Ол иһиттэр биһиги Олоҥхо дойдутугар үтүө дьыаланы оҥорор күндү көмүс дьоннорбут олус элбэхтэр. Саха сиригэр көрөр дьонно баар буоллаххытына бааргыт, олоҥхо үлэлииргититтэн, маннык тирэх ылынан, дьон санаатыттан уонна кинилэри бу үөрдэ-көтүтэ маннык тэрээһиҥҥэ бэлиэтээн аастыктара өссө тугу эрэ гыныахха баҕаран Эҕэрдэ тутан ассынер ааппын дэнэһиилибитим. Оннук дьоммут олус элбэхтэр, ону кыратык да бэлиэтээтэххэ кынаттана кыданаттан тэттэрэн түмэллэр. Ону иһиттэрэн бу маннык үтүө дьон үксэтээччилэргэ, дойдуларын туһугар кыһанааччыларга улахан барҕа махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт уонна үлэҕитин ыһыктыман, киһи анаабытын барын кыайа-хото тутан, аха, онон буолан олох биирдэ бэриллэр олоххордо киһи үтүө үтүөннэн төлөнөр, үтүө оҥордоххуна үс бүк эргиллэр диэн өйдөбүлү ылынан Бүттүүн дойду дьоно туруннахтарына биһиги дойдубут кэрэтийэр даҕаны, тулалыыр эйгэбит ырдыыр даҕаны, ол иһин эһиэхэ оттон этиим диэн олох үтүө дьылын ыһыктымаҥ, үтүөтүнэн үтүөнү оҥоруҥ уонна оттон дойдугут дьоҥҥутугар кыһаныҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Э вот ханаалар элбэхтэр. Ону кэпсээтэххэ үһүбүппэппит, кыра-кыралаан киллэрэн иһиэхпит, ону көрөн иһиэххит дии саныыбын. Ото бу күрэх миэхэ тугу биэрдэ? Бастатан туран мин оттон этэргэ дылы олоҕум устата көхтөөхпүн. Ону мин ийэбин санаан кэлэбинэ. Ийэм буоллаҕына миигин уҥуордаппытын хайдах эрэ кини мин дьон ортотун дьиэхпин баҕарар этэ. Кини наһаа этэ бу күн сириттэн көрөммүт онтон баран аан бастакы бу нэһилиэнньэ тэрээһин мин кини миигин алҕаан кыыспын оҕолонон олордохпуна ровно биэм кыыһым төрөөбүт күнэ үрүҥ туллугум диэн ааттыыбыт аҕатынан төрөөбүт күнэ ол кинини олонон олорор кэммэр 9 майга тохсус майга Хунтаарга Бартаан кулубугар ити Ксения Соколовалаах үлэлииллэр Галина Васильевна баар этэ. Ол хаҕана эргэ Бартыһаан өссө мас кулубугар буоллаана 9 майга ыытыллар тэрээһин баһаалыста женсоветтар ыыталлар, ону көмөлөстүбүттэр. Ону Розалия Михайловна Лекаева женсовет этэ. Кини кинилиин дьэ кыттыһан мин санаабар буоллаана хадэрэ уҕуобун эмтэрэр курдукпун ийэм эппитэ. Район женсовет диэн наһаа элбэх үлэлээхтэр, уһун тарбити Гурьева Светланалаах, ити ким Онно үлэлиир хайдах гына быыстапката үлэлиирин барытын кэпсээтэ, чэйдии олорон. Онно буолла эн бу тэрээһиҥҥин наһаа үчүгэй кытынна да мин даже перискытыгар көмөлөөн ол хаҕана барыта билимэн тугунан биэрэллэр бириистэри маҕаһыыҥҥа ол буолла ыскылааттан баран дьэ ыскылаат репетициятын кытта кэпсэтэн үчүп ачааккаларын индэрбит бириис ыллыбыт уонна ол тэрээһиммитигэр от всей души диэн тэрийбиппит. Онно мин ведущайдаабытым уонна барбыта хомойоҕун хаартыска да туох да биэбилибиэтитиги а так кырдьаҕастарбар бааллар этэ. Ол иһин ол миэхэ умнуллар онон общественнай үлэҕэ дьоҥҥо көхтөөх дьоҥҥо үтүөнү оҥорорго миигин отой ийэм чахчы олоҕум буолун ыйан биэрбитин билин аһарын ылан токуйдубут. Ото биһуктаарбытыгар наһаа да проектаах дьоннор бааллар, онон дети бастакыра күрэх буолбатах, неравнодушный гражданин дьэ премия буолуо. Онон биһиги отой киһи бэлэмниэхпитин наада, үчүгэй баайтык заявка көрдөөтөхтөрүнэ. Хас биирдии хайысхаҕа биһиги бу алта хайысха барытыгар да кытыннарар дьонноохпут. Бары өттүнэн ол курдук биһи дьоннорбут талааннаахтар. Онон бука бар түмсэн үлэлиэҕиҥ. Мария Васильевнаны эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй долгуҥҥа киирэн тахсыбыппынан махтанабын. Хайда эрэ чахчы наһаа үөрүүлээх. Мин дьоллоохпун. Чахчы даҕаны культура диэн дьоҥҥо сырдыгы, үтүөнү сыдьаайар. Бу эйгэҕэ мин олохпун аныгы дьарыктан наһаа үөрэбин уонна дьоммор үтүөнү баҕарабын. Дьэ, махтанабын. Махтанабын бүгүҥҥү ыалдьыттарбар наһаа олус кэпсээннээх, интэриэһинэй кэпсээннээх дьон буолан кэлдигит. Марияҕа, Людмилаҕа тын үлэҕитигэр, бу үлэлии үлэҕитигэр улахан ситиһиини, тус бэйэҕитигэр уонна доруобуйаны баҕара хаалабын. Онон манан бүгүҥҥү кэпсэтиибитин түмүктүүбүн. Эһигитин кытта Мира Афанасьева буоллум.